ani subscriber khorokhe malai rakha oro jongi ko amba sawo chakhi thokba Hello bayarok jatana nam sogani blogger tini hinke to 16 October Lakshmi Puja jatana saimano hinke tini dino hinke to jatani nogono je Hindu rong je Hindu rong ni nogo hinke to tini jatana puja ro layo baji shok layo korum kothum khai prasad rok salayo ko muri rok ab to sana nang ya hepano sakatangke abono chungbo tabok puja ro lainye chungkito parao sakpaijak Durga Puja ni simi phaimani tabok Lakshmi Puja pai khana chungthangnai angke abono chini nogo hinke to ko manai ro ani boprongjo Semano waisa manjakha ke taklai waisa angkai jogi family 2 years kanai kha habon lok kasogya ko Lakshmi Puja ke i 2 times malai kha ke abono tapsang puja ro lainai nerok banai tongdi saya karai ke kon chana demo jong confusion nangjak tong waisa mono waisa kunlong waisa teiwandal ne ke mono ke ani basai iko boni para angke teiwandal ke ani para ke chungtong man ke khomulongo ke chungkhana khomulongo kipilnai ke abono nerok saya kari nai tongdi te jotono no happy Lakshmi Puja so tabok ke manai iko puja rona bagai anaros rawi tongo abo jorawo 30 rupees khaiman bumani pho boni sinijak borong ne aro ke komkhan man bukha ke tabok abono anaros khogoi tongo tai hinke to jotono watermelon rok rabai kha ke tabokhe narikra korogoi tongo hinke tabokhe puja ro bai kha khara phaya Cara bai chona bangi iba Angke anggo muisong itongo ta muisong konai di chicken lubia tei oko muya haike songi tongo ke yang oke mai already monbai kha ta boro mai tiklai aba ja khaisinai iko ani karfo sobai ready khaito jak somsatoi fulai tabok mai tuk tiklai iko thok dei kha thok sasai phaite tongo lob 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 ke oke ani karfo yang kormo khe somsatoi fulbai na kha tabokhe khijon sinai lagi sini di situ saya iko bokhe tok bukur obo mano baja khai rosinai bo hinke baja no bisi thokjago hinke oro pias moso tei risum kisa roi rokha ke sersinai tabo iko tere tabo tei tam to khologoi negrana ta sing suda abai chicken simi siang khologoi na jing goi kobo gangla kobo tam moso bilati inke iko lubia matha sauron bisingo no ang sobja khagoi nei mane sanamoi nei abo chicken ro o tam naigrana tam kreng kurung sigambuk sebo inke tabo kobo tiklai baigrana iko abo hinke Chandrakala bai khaja babusa dehine ro hepa nang thokjage salia jatana no phung kaham tini hinke chong khomolongo kifil sinai phungni tren bai ma thangsinai tamni hinke chini ayang samung kobang ma narokjak boi kol khaisoka phaisidi hinai chongto Durga Puja ni simi phaiman hinke batak Lakshmi Puja paikha amon bagai a bororong ni samung narokjak brok lerjagi tongkha kol khaisoka phaisidi hinai haini bagai no tabuk phungo no ma thangsinai hinke chong tabuk station on sok paijak tini markin chiari ro soka tren sok painani they only 10 minute hinken sok paisinai hinke abono chong tabuk naisingui tonglayo tabuk khe chong amba sao sok paikha oro sok paikha no crossing haini bagai jotono bororok onkhor baijak yang to borong khoria ni ko borong ko ma onkhor baijak naisingmang lerjak soka o dabago hinke borok sidore hepano chong tini seat man kha kono kostong liya phaiken seat man kha
이게 아버니가 나니까 뭐 이게 기사건은 뭐라 그러다. 아버가 사본 꽁누로 알아만다. 파이브로 봐봐. 이제 그 상속가 보란 말. 세대 셀러카. 하이 이게 다. 닌 뭐 사이트 나르가 돼. Anu mau nggak konsolnya? Ani subscriber khorokso malai rekha oro jongi ko amba sawo tabok crossing ong mani nak sing tong manang block khai tong mani no ba khai kok sabai ka hambai tu manai mojalan kwai ni dibyang thanai Yang kuat itu sudah sakit, yang mau yang da akan hambai jo Hajmaya yang khai ya sabenya kan sito ki ani subscriber ang bekok sabai belai tong ka trend ro ta first time ang khai prang bai ki ro kok sabai kono belai kan hambai manai no ke choi ke phuno ka no chung ta apa kumui no con khai sai đi được hả khai đi này nó có đến đi ăn blog nó nát kumui je so tole de ni tam driver mo no jo no tole ro phanya pro bo te na sa phanya pro bo jirani adara bo phayo ke nai Iko kaisa tren chokpai kha oboke express te omno karibo te kainoi tren phainai ko asok kobangma ma naisingnai tini markhino lernai kha có sắp bay thật xuống thì là nhau có lại sẽ lấy đi cô mày lên giặc sắc bốc thôi chúng mình số này sẽ chồng mình cô mày có lên giặc sắc bốc mày ok sắc cả màn thế nó mày cô mày khai được số xong khả năng tiền là khai được số xong khả năng này xin cả nữa Neng mana sih? coi cháu phải mất đi coi cháu sắp bay cái cô mày nữa tak sar dosta baje tong Bangalore baik alai kai. Indah. ini kai ko kami dalai ka Terus masuk. Kumulong hotel ke bondo abo ni kanan ni hotel khulan huna tak salanya jongke deli no hi ko o khumulong hotel oro sawo mai hotel ni mungsi khumulong hotel fo ke abo ni kanan ni ko hotel oro tabak salanya oro tabak salanya pai kan sini mai kotong kotong o tam godok lại thẳng một con oke ta mau wang ke nang da oh wang saya apa không biết sợi à jagram aku sajak abai jana hinai kita bawa bai jagram aku sampai ke sini ngat sampai thok chào bác chào bác khá mùi bèn lấy khăn thọc cá pura ang nong nó có sarak saya nó quá cha habi sai này phải đi ở hotel này mong ke Swari hotel thì có rồi uống arang khabai hai cái đi bài hai đi đi hotel mong ta saga đi ta hotel hotel apa address saga đi address sampai Kumulong hotel ni kan ada na kumpul school ni tu kamu tu lah kumpul school ni ko kumpul school ni opposite side ni hotel hingga no apa Swari hotel overbridge ko overbridge nak nama tahu senamai jonggo ke atau lagi hotel hingga no apa ke belai kan mui thokan no goro hai mai tak feel kayaknya no ko mai sama hai ke ma tong lai đúng dong ni mui hai no kita pun hotel sama hai ke ma tong la bung na bon no bai hotel banyak no kon hotel na nó có một hotel đi có cái chúng ta thăng xe này